67-inik ukiulik Julius Jeremiassen Sisimiuni piniartut puisittaasa amiinik maannamut ukiuni 20-nngortuni tigooraasuuvoq. Umiarsualiveqarfiullu ilaanni angallatereersortut sullivigisartagaanni amernik tigooraaveqarpoq. Sulerujoorneranilu malittarillatsiarpara. Tassa Tuuvarsi pisa Thomas Henriksen. Kukiorussimagama. Kukiorussimasutit? Joo, kukiaami ingasassimavara Kullora. Siullaqqavigisaakku taanna. Kisimiippimma maani? Suu, kisimiippunga. Tassa 2002-mi tiguara atasuinnaavimmi massakkut ukiut 20 anguakka. Taartissaaruttaarama, taartissarsiumisartaraluarpunga. Arlaannimmi ikiorteqalaartarpit? Amerlavallaaraat nuliama sukkut tamaani ikiortarpara. Piffissaqaraangami aatsaat. Aallaasimavaa assaa. Ukiup qanoq ilinerani amerlanerusarami maanga eqqunneqartut? Aasakkut tassa takkutigaalissapput. Juulikkut augustikkut. Taavami januaariminngaanniit upernarnerata tungaanut soorlu apriili naaneraluunniit ilanngullugu. Tassa ukiukkut sikuutillugu taamami anorlerissutsillugu imaattoq piisassiulertarami tigusartakkakka ikinnerusaq. Aasakkut tigooraajataartarpunga. Soorlu ullormut qassit immaqa amerlagaangamik suliassaasarpat? Amerlanerpaarpaamik tigunikuuakka ullormut suliaralugit 76. Aajaarsunga aajaavillunga naammassiniajatarnikuuvunga. Taava qassininngaanniit aallartillutit qassit tungaanut? Ullaakkut aallartikkama ualikkut, unnukkut qassit eqqaani asoorneq. Aamma uneqattaartarama qasuersilaarlunga. Ataaseq qanoq sivisutigisumik suliarisarakku? Sivikitsooraasarpoq. Ulora ipitsillugu sivikitsooraasarpoq. Kisianni nukersornalaannguatsiarpoq talersornarluni. Suu. Kisianni sungiullugu ajunngilaq. Talerukasi pisariunerulaartarami. Taleruqarfi. Taanna ameq sumut ingerlaqqissava? Aqurtumut, amneriimmut. Aamma putusorpa. Taava qanoq isumaqarpa? Putulaarninnguaq taanna suunngitsunnguugami ajunngilaq. Ilaannikkut tassa taamaalisoortarpigit? Suu, maani ataaniittoqaat Jaartoq arajutsigaangakkit tassa ilaannikkut taamaattarpoq. Taava suna ataaniilluni soorlu? Soorlu imaattunnguarsuani ataaniikkunni taamaalisoorsinnaavoq. Orsortaminngilaq. Kujataanut nassiussisarnitit piffissat aalajangersimasuuppat? Ukua qeritsiga ulikkaaraangat nassiussisarput. Qassiusarami tassaniittut? Karsit imaattut kuassi. Arfineq-marluk taava karsimik ataatsimi 16-it imaattoq allattuaraannaatillutik 16-iukkaat aakajartaarlutik ilaanni 14. Taamaattarpoq. Ikannerpaamik karsit. Qassit immaqa nassiunnikuuara immaqa qulit. Sisimiuni piniartut ukiumoortumik ukiut tassa katerisimaaraangamik aamma amernik tunisinerpaat akissarsitilaartarmatigit tassaapput ippernarsaasuusarsimassaat. Suu, tassa naatsorsortarpakka kikkut pisaqarnerpaajuneq. Aamma naatsorsoruminartorujuusarami tamaasa pappilissat pigereertarakkit, pigigakkit, paarisarakkit. Puisit amiinik tigoraavimmut tunioraalluartartut ilagaat piniartut inuusuttut marluk Kevinni aamma Emilinnguaq amerpassuillu ukiup ingerlanerani tunisarpaat. 2021-milu Kevinni amernik tunisaqarnerpaasimavoq Emilinnguaq tullersortaalluni. Katillugit 176-iusoraakka eqqaamanerlunngikkukku. Qassit 90-iuppamma, 92-iugunarpoq. Kevinni oqarpoq ajornanngikkaangat puisinik amerlasuunik pisaqarniartarluni. Minnerpaamik quleraarniartarpoq. Ajornanngikkaangat. Aamma ima apeqqutaasarpoq qanoq sila. Uanga nalujuaannarpara qanoq pisaqartigissanerlugu. Piniakkanik allanik soorunami piniartaraluarluni puisit annerusumik Kevinnip piniagarisarnerarpai. Puisit samminerusarpakka piniakkanik. Ukiut tamaat isigalugu? Suu. Annerpaamik puisit sammivakka. Emilinnguup aalisakkat allallu sammineruleriartornerarpai. Massakkut aalisakkanik saakkiartorusaarneruvoq. Tuttullu. Tikaagulliillu. Taakkua annerusumik. Puisit Kevinnip pisarisartakkani amerlanerit aasaanerani pisarisarlugit oqarpoq. Juuni aggustip tungaanut aavarfinngoraangat akuttulaartarput. Juunimiit februaarip tungaanut puiseqarusaartoq. Nalliukkaangata peqartaqaaq. Puisinniaraangakkit tamatigut pisaqartarpit? Anorikikkaangat. Anorleraangat amisut sammisinnaasarpagut. Inuussutissarsiutaasinnaavoq kisianni tammakaqqaffiini ajornarsisoq. Tammakarlutillu takkuteqqittaramik. Arlaqaraangata ajunngikkaluarpoq. Ataasiinnaagaangat naammagiinnartarpoq. Piffissami matumani aarrit sammigamikkit Kevinni Emilinnguarlu tuniniagassaminnik neqileripput. Puisilli amia kisiat aningaasarsiutiginngilaat neqaami piumaneqartaqaaq kalaaliminerniarfimmilu tuniniartittarpaat. Tappikaniinnaq tuniniartinniartarpakka. Nammineq tappikani ullisarpugut. Soorunami kusanasaarniarsarisarpagut eqqiluisaarniarsaraluta. Suliarilluarniarsarisarpagut tappikungaassagut. Illit tappikaniinnaq tuniniartittarpigit kalaaliminerniarfimmi? Suu. Takkusimaraangata tappikani. Akuttutikkaangata nammineersinnaasarpoq. Allattuaqqat taakkua ingerlanerusarput. Mikisut. Qanoq inneratigut taakku takkuttartut? Juuni taakkua takkuteqqaarfiginerusarpaat juunikkut. Takkuteqqaaraangata tamakkua piniarnerulertarpagut aatsaat piumajunnaartaramikkit mikisoqaleraangat. Qimatuliivimmi aatsaat piumajunnaartoortaramikkit. Kisianni Sisimiormiut neqinik naammatsikkaangata akissarsiassat annertujunnaartarput. Naammatsittarami. Ingerlavallaarunnaartarami tappikani. Taava annerusumik amii kisiisa. iluatigisarput. Una ulikkaartoortoruna? Suu, errortoriarlugu. Errussuara una allamut. Apersugaarama aamma aajutsisittoorpakkit. Taava ukiumut qassit ammut maanga eqqunneqartarpit? Taakkortai iluamik imaattornikuunngilakka kisianni qangalaanngorpoq. Tassami aalisarpallaanngikkallaramik 3000 ilaanni angusarunarpat. Ukiumut. Ukiumut. Siornami 2021 assersuutigissagukkit naluara qanoq eqqaamanerit? Immaqa 1000 sinneqarpoq. Taama nalilimisaarsinnaavakka. Orsortaajariga, orsortaarpaa tassa. Taamaaleriarlugu errorukku. Errorsinnarlugu, qaqorsaajorlugu. Uninngateriarlugu aamma qaqorsaataajaqqeqqaarlugu. Aatsaat poortussuaq qeritsiimmullu ikillugu. Soorunami taqqavani ammerivimmik piumasaqarsimassapput pinngitsoorani ameq kusanartariaqartoq imaluunniit? Tassa, suu, soorlu. Aana ukioq manna nutaaq takkuttoq, una pappiliaq. Maanna 3 centimeter qaageqqassanngilaa aamma maanna. Taava taakkua putut qaageqqappagit imaluunniit maanna imaalineqarpat putunagu taakku tigoqusaajunnaarnikuupput. Sakkortulaarujunngornikuuai massakkut tigooraanera. Taava tassa unartumut massakkut imaattussuara. Taannaana suna? Qaqorsaat, tassa amernut qaqorsaat. Juliusi utoqqasaanngorami amernik tigooraasuujunnaarnissaminik eqqarsartalereersimavoq, taarteqalernissanilu eqqarsaatigisalereersimavaa. Massakkut utoqqasaanngulerluni qialersisalerami ajoq. Qaqugu soraarninngussagaluaravit? Tassa 67-ileerami, 68-inut ingerlaaraluarpoq. Taartissaqalerama soraassuup. Taartaarusussinnaasunik soqutiginngittoqannginnami? Tassa aperillattaartaraluarpunga. Nalunarnertullu. Qarsuataartarput. Suli uninngatikkukku imaattoriarlugu. Tassa taamaaleriarlugu uninngatikkukku. Aatsaat suli iluamik qarsornerussaaq. Suliaralugu iluannilartorujuk qitiarnaannartaa. Una tassa naammaleqqut taamatut. Tassa kusatsiuataarpoq ila. Soo. Namminersortuuvutit imaluunniit qanoq? Tassa. Taqqavanngaanniit Aqutaraangat. Suliassaqaleraangama nammineq suliarinnariarlugit. Aatsaat taqqava ammit nassiukkaangakkit aatsaat kissarsissutigisarpakka tamakku. Taava kisianni massakkut qorsortariarnera inuaninngaanniit tiguakku 30 kronimik akiliisippara qorsortariarnera. Aatsaat ukua nassiukkukkit taqqavani misissoreerunikkit aatsaat akissarsitsissuannguuvoq. Erinartarput ilaanni. Kisiannimi atagu saaqattaartarama ajorniarpoq. Tassa piniartuugama aamma aallallattaartuartarama. Piniartutut allagartalikassapput saniatigoorinnaarakkit. Taamaammat naalagarsiorfigineq ajorpara. Kisianni suliassaqarlualeraangat immaqa taakku ulapputigipallattarpat. Unnungiaarullunga ulapputigipallattarpakka suliassaqarlualeraangat. Ameruna qanoq akilertinneqartartoq? Piniartumut 400 sinneqarunarput. Taakkortaa eqqaamavinnginnakku 400 sinneqarpunga nalunngilara. Taava uanga taqqavunga nassiussigaangama amia ataaseq akissarsissutigisarpara 80 kroner, taava bonuseqaraangami 30 kroner bonuseqartarami. 110 kroner. Qanoq ittoqaraangat bonusilertaramikku? Misissoraangamikkit taqqavani, ajorinngikkaangamikku bonusilertarput. Taava massakkut tassa uani qaqorsaaserlugu kilippat sussamaarima tulliani. Tassa aatsaat alinngatereerukku una morsutseriarlugu, ima erroqqilaariarlugu, morsutsillualaariarlugu aatsaat aqagu, aatsaat aqagu qaqissuara, aqagu ullaakkut. Taamaalilluni suli qaqornerusara. Poortoriaannanngussava aamma? Tassa poortoriaannanngussooq qaqikkukku, qaqerukku. Poortoriaannaavinngussaaq. Tassa maannganngimminni ataatsimiittuuniissimavutit soorlu maaniinngikkaangavit. Taava immaqa kalerruttarpaat imaluunniit attavigisarpaatit tunniussaqarsimagunik amernik. Joo, tassa maaniinngikkaangama sianerfigittuaannavittarpanga imaattut maannaasileraangat. Qujanartumik. Kusanaq, meqquit kusanaq. Uanga takorlooraluarakku soorlu immaqa akilerneqartarnerit illit tamakku aamma isumagisaritit kisianni. Naa, taamaanngilaq. Tassa aana massakkut pisaqartoq uanga allappara. Aana atia. Taava ataasinngornikkut nassiussisarpunga. Taavalu sisamanngornikkut. Taava ataasinngornikkut nassiutakka marlunngornikkut inussaasa akissarsissutigisarpaat. Taava sisamanngornikkut nassiutakka tallimanngornermi aamma akissarsissutigisarpaat. Tassa ameq suli maaniikkaluartoq aningaasarsissutigisinnaavaat. Suu. Taamaattuaannavippoq. Tassa aana 3 centimeter qaangeqqappagut taanna unalu tigusinnaanngilara soorlu maannalu aamma imaattorneqarpat. Tigusinnaanngippakka taakku. 3 centimeter inulaarpagut tiguinnariaaviuakka taakku. Piumasaqaataa massakkut sakkortunermut. Massakkut pisariulernermut makkua aatsaat ilanngussulersimagamik kattukkinnut tunngasut. Ukioq manna aatsaat taamanna atuutilerput taakkua. Piumasaqaatit nutaat. Suu. Uanga qerisuinnarnik tigooraasuugama taava avannaatungaalitoqarpoq. Tarajortikkatit tigooraasut. Aamma immaqa maani kujataatungaaniittoqarpoq taamatut. Avannaatungaalerlugit tarajorterisarunaramik taakku aqqutaat sivisunerusaramik. Ukiuugaluami tikerartuaannarmatami tassa imaattortarpoq. Ingerlatiinnartarpoq. Tassa aajukua erroreerlugit qerititakka. Tassa ulikkaarpat uumatut aalajangissuaq aana ulikkaareermat. Marlunnik qerititsiveqarputit. Suu. Tassa naammassivoq. Asulaarmaleqaaq. Julius, qujanaq. Ualu.